Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uFaiz Abrahams uthi umfana omdala uwelwe inywebe esandleni ngokujoyina kwakhe iKaizer Chiefs. Watsho umfana omdala eyibalula wenjenje wathi okokuqala iKaizer Chiefs ine-history and iKaizer Chiefs yi-team edume ngokuwina ikhaphu. Uyavuya kakhulu uba inxalenye ke yalo history eKaizer Chiefs. Waphinda umfana omdala wathi iKaizer Chiefs yenye yeteam ke dume ngokunikeza iyoungsters ithuba lokubana zizibonakalise. Uthi ke loo nto leyo uyawayithanda kakhulu njengomfananyana osakhulayo njenge-youngster. Uthi loo nto leyo iyamxenda ukubana ke uza kuwathola amathuba wokubana aphuhle akhule phaa kulaa team ke ibizwa ngoba yiKaizer Chiefs. Zininzi ke uAbrahams izinto azincomile ngokujoyina kwakhe iKaizer Chiefs, kodwa ke okubalulekileyo into yokubana uthi unentlahla okanye ungomnye weeplayers ezinentlahla ngokujoyina iKaizer Chiefs, and uthi ke loo nto iza kumenza umsebenzi wakhe phaa uKaizer Chiefs awuthathe serious kakhulu, alwelwe okanye alwe elwela ke into yokubana ke enze imbali kulaa team ingangeKaizer Chiefs, alwele into yokubana naye abe yinxalenye yalaa team ingangeKaizer Chiefs. Zintetha ke leyo ke ebinikumdla ephuma phaa ke kuFaiz Abrahams kwenkwenyana egqitywa sayinwa phaa yiKaizer Chiefs, ephuma phaa kwiqela ke leStellenbosch. Injalo ke baphulaphuli, siselapho kule nkwenkwenyana lithemba eli. Bayancangcazela abanintsi, bayahlokoma abanintsi. Umzi wonke ke waseMzantsi Afrika kwibhola elikhulu uyahlokoma yindlela iKaizer Chiefs esayina ngayo zothi kangoku. Ngendlela endibona ngayo iKaizer Chiefs ayithathi kwaplayer evelayo. Ikusingathi bayachonga and benza sure into yokubana bachonga abantu abazokwazi ukubasebenzisa, bachonga ii-players abazokwazi ukuzisebenzisa, abachongi nje. Ndiyayithanda ke laa nto bayenzayo. Laa nkwenkwenyana kwaAbrahams leya yiwinga leya, igijima kakhulu baphulaphuli. Uyakwazi futhi ukuyidlalisa njenge-striker laa ntwana, igijima kakhulu. Abantu abanintsi ke baye bevela gama lethi loan. Kudala laa nto sizama ukuyilungisa apha ebantwini into yokubana ayithethi ukuthi iplayer mayilowuniwe loo player iwiki, ayithethi ukuthi iplayer mayi-free agent loo player iwiki. Kunezizathu ezibangela into yokubana kube njalo baphulaphuli. Ayithethi ukuthi lo mntu lowo akekho strongo. Niza kuzibonela laa nkwenkwe izawuxaka iitim ezininzi phantsi kwesandla sikaFernando da Cruz, ndiyithembile. Ningangena ke baphulaphuli ke nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.